cœur. Madame que Joseph pris au piège, c'est moi, mais c'est pas ma faute. Si c'est vous, c'est donc votre frère, alors rechaussez-vous. Que je me rechaussais-je, madame la marquise? Bah oui, rechaussez-vous, on va pas vivre dans le gruyère. Je me réveillais en sursaut. Ça sentait le gaz dans la cuisine. Ma femme avait oublié de fermer le compteur. C'est miracle que nous n'y soyons pas tous passés cette nuit-là. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant. Poème 3-14-116. La mode, c'est maintenant d'avoir l'air éreinté, intelligent. D'avoir l'air, érudite et fourbu d'un fourbi de foutaise, de foutu machin, d'érudition rare et de pensée passionnant. D'avoir des hémistiges d'air mystique à la mistoufle et des airs mistoques de mystère et de boules de gomme. Ouais, voyez, partout autour de vous, c'est plein de fronts froncés, de mines méditantes. Du prix Tartiniel au prix Nobel, c'est partout plein d'œils accablés, profonds, d'abîmes et de langueurs, et de narines tressouillantes, de connoissance. Ah, je trousse un sourcil fatigué et songeailleur, je vous burine une ride en sillon mûrissant, je vous penchote la tête en savon, je vous rictus un coin de bouche amer de mort, en savon, en avant, marche, toute la confrérie en accouchement de génie se torture le zinzin, le boudin, la zoupinette, se secoue son machin chaud et son truc, machin, vous faites de la rondillette et de la zizouillette, et vas-y, ma nénette, je vais croire qu'elle a en conserve du bouillon de culture. Ah bah, le monde est plein de gens qui se tarabistouflent dans tous les sens. Le monde est plein de monde qui se trombine, contorsionné en rose des vents ou en girouette. Vous voyez partout autour de vous. En métro, à pied, à cheval, en charrette, cocotte, on est assailli, abasourdi d'un carnaval de masques, de frénésie de visage, de cauchemars grimaçants, d'idées en farandole, de réflexions, de ribambelles, de belles en parturitions, de théories, de gens à théorie, dans tous les coins qui se tarabusent pour avoir des airs de connoître, pour avoir des airs de statues ou de plaques de coin de rue, de cogitation en panoison, de bataillon, et vas-y, mon couillon, dada. Aimez-vous les uns les autres, avait dit quelqu'un. Et le bœuf embrassa le bouc, et le chien embrassa le veau. Et la vache se mit à quatre pattes pour caresser un poussin. Toutes ces tendresses vous mettaient le cœur en plein contentement. Mais que faites-vous, dit alors sournoisement un chat. Vous n'avez pas peur d'attraper la gale ou le ver solitaire? Et ce fut la chose qui changea la face du monde. Il y a toujours ainsi quelqu'un qui met les pieds dans le plat quand les choses vont trop bien. Chacun dit ça, un couteau dans sa poche revolver. Les hommes ne sont pas moins bêtes. Le grand grabuge. Il pleuvait, comme à la Saint-Médard. Un temps à vous donner le cafard. Mais il n'y avait plus de cafard, plus de mouches, plus de hannetons. C'était un temps de chien, un temps de cochon, un temps pour les grenouilles, les escargots, les limaces. Mais il n'y avait plus de grenouilles, d'escargots, de limaces. Il n'y avait plus non plus d'éléphants, ni de poules, ni de lapins, de phoques, de girafes et de pingouins. Il n'y avait plus rien. Plus un chat sur cette terre, à force de tuer toujours et de tuer pour rien. Alors Noé, qui ne trouvait plus de bêtes à réunir main dans la main pour les sauver du destin, s'écria « En avant, arche! Après moi le déluge !» Et ce fut la fin du monde. Le grand grabuge. Publicité sauvage. Une bombe sur Hiroshima. L'apartheid à Pretoria. Les charniers de Kenchala. La démocratie à l'américaine dans les ghettos de Harlem. Les canonnades d'Haiphong, les ratonnades du Cap Bon. L'Indien compact dans les camps. Les messes noires du Ku Klux Klan. L'action réveille le blanc. Et le veau ne souffre pas d'être mangé cru. Le cheval, en revanche, le tolère. Le lapin réclame être écorché vif. Le lièvre, lui, préfère attendre. Ce même lapin adore le thym. En civet, il le supporte agréablement.
Le poulet réclame à être mangé sur le champ. Le homard exige d'être vivant plongé dans l'eau bouillante et nous plus bêtes que les bêtes que nous laissons avoir partout. L'éclair au chocolat. Dans un éclair au chocolat, ce qui est sur le dessus et ce qui est à l'intérieur n'a pas la même couleur. Ce qui est dessus ressemble à du chocolat, pas le dedans. On est aussi chocolat avec ceux qu'on ne connaît pas. On les a comptés, comme pour s'amuser, comme à chat perché. On les a visés, comme pour s'amuser, à leur faire grand peur. Puis ils sont tombés pour faire croire vraiment qu'ils étaient bien morts. Leurs parents pensaient très fort les gronder, de temps s'attarder. On les emporta pour en faire un tas, le jeu terminé. Mais non, ça n'était pas pour rire. Pas le sang bleu, pas le sang de Dieu. Je ne sais pas si je blasphème. Si oui, il est question de lui. Ah, justement. Ceci est mon sang, ceci est mon corps, et sur ces paroles, le curé sirote du vin blanc. Pourquoi du blanc et pas du rouge? Comme si le sang de Dieu était du sang de navet. Curriculum vitae. Poète à la guerre. Mobilisé en 1940, Jean Anselme repoussa l'Allemand à reculons sans perdre un pouce de terrain. Il s'engagea dès janvier 41 dans la résistance, ceci afin d'éviter l'affluence de 1944. Guerre moderne. On comprit pourquoi le bourreau restait allègrement sourd aux hurlements de ses victimes lorsque l'on s'aperçut que le conduit de son oreille était obstrué par un tampon de chair humaine. Chant d'une mère affligée. Adieu que la guerre est jolie avec ses chants, ses longs loisirs, écrivait Apollinaire en contemplant l'éclair d'un bombardement. On rit car on perd nos fils, soupire la mère Picon, qui trouvait ça très triste d'entendre parler si con, extrait d'alcool. Gloire à notre France éternelle, et gloire à ceux qui sont morts pour elle. Et les blessés sur leur civière, dans l'enfer du feu et des chars, honteux de regagner l'arrière, en ruant dans les brancards, chantant, hurlant, à bouche n'en peut plus, en redemandait de la guerre. Alors qu'ailleurs, joyeusement, on s'entretue. À la guerre, c'est pas comme à vélo. Quand on crève, on ne remplace pas les boyaux. Il vaut mieux briller par son intelligence plus que par sa connerie, moi je vous le dis. Quand on a l'esprit léger, on est moins lourd. La fessée. Tampon, tutu, trou de balle. Le pouvoir. Je pue, tu pues, il pue, vous pute. Oui, le pouvoir pue la pute. Un chien mourait doucement. Son regard ne parlait rien d'autre que d'une chose infinie, incompréhensible, comme une mélancolie. Alors on le soigna. Pour les pieds, pour l'intestin, pour le poumon, pour le foie. On verra même le regard. On sut trop tard qu'il attendait son maître.